Wid tid i d-ittwalin TQ5, di 7 furar, sin wussan akka ɣer deffir, yewweḍ-aɣ-d yiwen isalli yesseqraḥen mliḥ mliḥ, d tamettant yiwet n tlemẓit, Meryem Bundawi, i yewwḍen akkaki s anga akk ad naweḍ, acku tettwanɣa deg yiwen n uzniq di Montréal, gar Val d'Ombre d Jean Talon Est. Neḥzen aṭas nekni s Iqbayliyen, nefka-d asalli di TQ5, wakken daɣen agraw n Yiqbayliyen n Kanada, CKC, Congrès des Kabyles du Canada, yella di tazwara, iruḥ iɛezza tawacult-is, d anect-agi i ɣ-iǧǧan ihi nekni s TQ5 nessawel-as i Mass Ḥusin Tulayt, aselway n CKC, n ugraw n Yiqbayliyen n Kanada, i wakken ad ɣ-d-yefk ugar ɣef tmettant-agi. Ad s-iniɣ i Ḥusin, azul fell-ak. Azul a Racid, tanemmirt s leɛraḍ-agi n TQ5, di teswiɛt-agi qerriḥen akka d-tenniḍ akkagi. Ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-teḥkuḍ akkaki, xaṭer keččini, CKC texdem yiwen leqdic igerrzen, tewweḍ armi ura yiwet n tiliẓri d tameqqrant n Québec TVA Nouvelles tqerreb-iken-id, ladɣa keččini, wakken i as-nefkeḍ ugar ɣef tmettant-agi n Meryem, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ ugar, d acu, amek i d-tezga tmettant si lqaɛ ma d tura? Tazwara, uqbel ad d-rreɣ ɣef usteqsi-agi-inek a Racid, ad zwireɣ ad ssiwḍeɣ i twacult n Meryem, ladɣa wid yellan di tmurt, ad sen-ssirmeɣ ṣṣber. D taswiɛt qerriḥen mliḥ, mi ara tesɛuḍ mmi-k neɣ yelli-k ad tceyyɛeḍ i wakken ad innerni, i wakken ad yaẓ ɣer zdat, ar deqqal teḥbes ddunit-is deg yiwwas. Tawacult-is yellan dagi di Kanada, ama d yessetma-s, ama d irgazen n yessetma-s, ad asen-nini ur ttaggadut ara. Leqbayel n Kanada, am akken d tawacult-nni-nwen teǧǧam i tmurt i d-tufam dagi. Ma d-uɣal ɣer usteqsi-inek a Racid, iḍelli ṣṣbeḥ d lexbar amezwaru mu sliɣ taṣebḥit, yewweḍ-iyi-d tilifun anda tawacu yeḍran di Montréal. D lexbar yesseqraḥen, nqelleb armi d-nufa uṭṭun n tilifun n twacult. N twacult n teqcict-agi. Ihi sawleɣ-as, awal amezwaru i d-yenna, gar imeslayen imezwura i d-yenna Samir, argaz n weltma-s, mi s-sawleɣ, yenna-k a gma, xaṭer ur t-ssineɣ ara, ulac wi t-issnen, urgaz-agi-nni di CKC. D aqelleb i nqelleb, neɛjel, nqelleb armi d-nufa. Yenna-k a gma, yenna-k, asiwel-agi i d-tessiwleḍ, yenna-k leɛca deg yiḍ ṭṭseɣ weḥd-i, ugadeɣ, yenna-k ass-agi ufiɣ-d iman-iw am win ay irren ar taddart, ay irren ar watmaten-iw d yessetma. Ittusemma yekkes-as lxuf. Axaṭer tiswiɛin am tigad-agi, mu tbeddeḍ ara i teswiɛt am tagi, ula ɣer tbeddeḍ azekka. I teswiɛt iwesɛen. Syin akkin, nebda nemsawal akk di Ugraw Iqbayliyen n Kanada, CKC, nebda nettqellib amek ara nessufeɣ lexbar, amek ara nessufeɣ lexbarat, nessexdem Facebook, dɣa sawleɣ-ak-d i keččini, nessawel-ik wiyaḍ, armi d-ɣli tiliẓri-agi TVA deg ubrid-nneɣ, sawlen-in i d ay-d-isawlen, sawlen-in, nnan-d ayen akka yeḍran akka, meḥsub amek i tḥus, amek i ḥussen Iqbayliyen neɣ Izzayriyen yellan di Montréal. Mmeslayeɣ yid-sen, syin atan twalaḍ sɛeddan-d ciṭuḥ akkenni deg wayen nemmeslay akkenni, meɛna xas d ciṭuḥ-nni, yesɛa azal aṭas, imi nessiweḍ aɣ-d-ɛeqlen medden, d Iqbayliyen i nella, u taqcict-agi yemmuten akkagi d yelli-tneɣ i yemmuten. D ayen igerrzen, akka, daki ad yettban uxeddim umahil i texdem CKC seg wasmi i d-tlul, am ayen akka ɣer deffir, atan iban ad tebden ad tteffɣen akken i qqaren les fruits-ines, d akken tewweḍ armi tiliẓri tameqqrant n TVA tessawel-d i CKC i wakken ad tẓer liḥala n tmeṭṭut teqcict-agi, neɣ amek akka i ttḥulfan iman-nsen Yiqbayliyen. Ihi, a Lḥusin, uqbel ad nruḥ s iseqsiyen nniḍen, ad nruḥ ad nwali dɣa CKC, mi truḥ twacult-agi n Meryem i yemmuten di Montréal, atan wayen i d-telqeḍ CKC, u ad t-id-walim tura di TQ5. Qqimet kan yid-neɣ. Mselxir yes-wen, l'organisme CKC. Wellah, nefreḥ yes-wen aṭas. Vous pouvez pas imaginer amek i ɣ-tesferḥem, amek i ken-isqan ɣ-tekksem leɣben f wulawen-nneɣ. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṭṭalayem taqcict ay ɣ-iruḥen. Truḥ-aɣ akk, mačči ḥaca yemma-s, mačči ḥaca baba-s, mačči ḥaca yessetma-s, mačči nekk d la cousine-ines, truḥ-awen akkit. Wellah, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci d'être venu. L'association CKC, wa d-iniɣ kra winna i d-iluɛan, kra winna i d-ixedmen, i ɣ-d-iɛawnen, neɣ i d-ixedmen, d-ifkan udem lɛali teswiɛin am tiyi, aql-aɣ yeɛni nesɛa-d lkuraj yis-wen. Nefreḥ mliḥ mliḥ mi yella ufus deg ufus, ur nḥuss ara deg lɣerba i nella. Vraiment, Allah, des fois qqareɣ-as mazal-iyi deg tmurt, mazal-iyi deg tmurt i lliɣ, vu que mi kent-ẓriɣ akkit, yeɛni aql-aɣ nesɛa lkuraj yis-wen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah abrid-agi mačči da ara teḥbes, ad iruḥ ar zdat. Ncallah ad nɛellet afus deg ufus, wa nɛellet, ad neddut deg ubrid iqewmen, ncallah. Ɣer din, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Atan a Lḥusin, nwala-d sin si twacult n Meryem, ferḥen aṭas, aṭas, yettban-d lferḥ ɣef wudem-nsen. D ayen i d-tenniḍ keččini s imeslayen-ik. Tura, a Lḥusin, a wi yufan keččini tebɛeḍ mliḥ yakk tamsalt, ɣas ulamma l'enquête mazal ur tekfi ara, attan gar ifassen n temsulta n Montréal akked teɣdemt, wi yufan, ɛni keččini ayen i teɣriḍ, u i twalaḍ, u i k-d-ḥkan, nnan-ak-d amek i teḍra taluft? Tura, dayen, saɛet-agi dayen, ẓran medden ay ẓriɣ deg wayen, deg wakken teḍra. Acu kan, ayen i ẓriɣ s ttbut belli taqcict-agi d taqcict iḥercen, d taqcict seg wasmi d-tewweḍ ar tmurt-agi tettɛawaz uḍan i wakken ad tɣer, i wakken ad d-telḥeq wid iqqaren dagi. Ẓriɣ belli telmed tarumit di sin iseggasen, alammi tessen akken iwulem, terna telmed taglizit, yerna teḍfer leqraya-s akken iwulem. Ayen akka s-d-yeḍran akkagi, ha-t-ah, d tuffɣa inemẓi, yeffeɣ ad ikkes ciṭ lxiq, ad t-id-iwet ubeḥri, abeɛda di lehlak-agi yellan akkagi, tḥuza-tt teswiɛt am tagi, iḥuza-tt wayen ur yezmir ara ad ibnu fell-as bnadem, mi ara d-iɛeddi akka deg ubrid umdan, ad tleḥḥuḍ neɣ tbeddeḍ neɣ teqqimeḍ, iɛedda-d, ɛeddan-d, wten s rrṣaṣ, ḥuzan-k. Ḥuzan amdan, yemmut. Akken d-nniɣ, i d-nniɣ ula d keččini, yesseqraḥ, awufan imdanen ad ḥesben taqcict-agi am yelli-tsen, neɣ am weltma-tsen, am weltma-tsen. S kra n win yesɛan yelli-s neɣ mmi-s, cukkeɣ iḥus. Iḥus di teswiɛt am tagi, axaṭer ulac wi izemren ad s-yini, ah, d yelli-s n medden. Mačči d yelli-s n medden, d yelli-tneɣ urkulli, axaṭer tiswiɛin am tigad-agi weɛrent. Tagi, meḥsub bac kan amdan, ad greɣ tiɣri iqbayliyen, ilaq uqbel ad d-tiniḍ awal, ad tmeyyzeḍ. Ad tmeyyzeḍ anda iḥaz, yelha leɛqel. I tura akka d-tenniḍ daɣen, sya ar zdat, nekni ilaq ad neldi allen-nneɣ. Ama d nekni deg ugraw iqbayliyen n Kanada, ama d kunwi, tiliẓriyin-agi tiqbayliyin, ama d iqbayliyen akk nniḍen, tuddsiwin nniḍen, ad neldi allen-nneɣ, ad nmuqel. Tamezwarut, ayɣer? Ilaq ad nẓer ayɣer. Ilaq ad nẓer amek teḍra. Axaṭer aseggas-agi, ula d tawacult-ines ur ẓrin ara amek i teḍra, a Racid. Akka, s tidet, Lḥusin, kina tanemmirt ččiɣ-d imkan, ɛni tikkelt tamezwarut, uṭṭun n tilifun n Samir. Bucul, nsawel-as, nekni s TQ5, u yefreḥ aṭas mi s-nsawel daɣenni, nefka-d, acu kan yuǧa-d tewṣaya, yenna-k, ma ulac aɣilif, s wudem n TQ5 d CKC, tselḥum ameslay i wakken ur sṭuqquten ara aṭas medden ameslay, d nekni, yenna-d, s imeslayen-is nekni d Iqbayliyen, netturebba-d s wazal n teqbaylit, d taqcict kan, akka i t-id-tenniḍ a Lḥusin, deg ubrid-is kan kiki, ur telli ara deg umennuɣ-nni yellan gar terbaɛt-nni i tt-inɣan, ihi, taki s Meryem, akka i t-id-yenna Lḥusin, accidentellement i temmut, u mazal l'enquête ad d-tefk lexbar-is, dɣa ass-agi, tawacult-agi truḥ tefka lweɛda, yakk inelmaden, akka teẓram, dɣa di tallit-agi n waṭṭan-agi n Covid-19, inelmaden xuṣṣen aṭas, tga-asen lweɛda, tečč-iten deg umkan anda akka i temmut Meryem, ihi ad nwali kan ciṭaḥ-agi n ubruy, qqimet yid-neɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Lḥusin, awal-ik aneggaru, ihi, acu ad d-tiniḍ ɣef temsalt, ma yella wayen i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, a Lḥusin? Uqbel awal-iw aneggaru, a Racid, bɣiɣ akka ad d-smektiɣ belli taqcict-agi, mačči nettat temmut, acu kan mačči weḥd-s i tettuḥuza. Ula d aqcic-nni yettuḥuzan s rrṣaṣ, ufan Iqbayliyen d Teqbayliyin, ilmeẓyen, ad qellben fell-as, ad bedden, ad sen-nerr tabɣest. Wa, win issen, nekkni si CKC nqelleb, newwi ṭṭbib, newwi tapsikulugt, newwi, nerra-yasen tabɣest, meɛna ilaq win illa iwan kra yezmer ad t-ixdem, ama s wayen ixeddem, ama ilaq ad ibedd ass-agi. Ilaq daɣen ad nbedd afus deg ufus, ur ten-nettaǧǧa ara ad nṭerren, ur nettaǧǧa ara tawacult-agi ad nṭerren s wayen akka d-iɣlin fell-asen deg yiwwas, ulac wi izemren, abeɛda nitni d ijdiden di tmurt-agi, 5 snin akken teẓriḍ a Racid, mačči aṭas bac ad bedden, i wakken ad bedden iḍarren-ik akken ilaq lḥal, ad reṣṣin iḍarren-ik di tmurt-agi. Ihi, tiɣri-inu ass-agi, Iqbayliyen d Teqbayliyin, ma ulac uɣilif, tura lukan telli lǧanaza n wilf nettruḥu, ad tefkeḍ lweɛda deg umkan, meɛna imi akka i tella ɣef lehlak-agi, azekka neɣ tameddit-agi, ma truḥem ar la page Facebook n CKC, ad tafem lexbar, akken tzemrem ad tɛawnem s ciṭuḥ iṣurdiyen, yal yiwen d ayen umi yezmer, i wakken tawacult-agi tamezwarut ad awin taqcict-agi imawlan-is ar tmurt, tin yernan ɣur-s, ad ddun ula d nitni, iqwa umeṣruf aṭas i yellan, ihi, akka, yal yiwen, yal yiwet d ayen umi tezmer, ad sen-nefk afus ad kkren, azekka ula d nitni ad ɛawnen wiyaḍ iḥwiǧen. Ha-t-ay wawal-iw aneggaru, a Racid. Tanemmirt, tanemmirt a Lḥusin, akka i d-tenniḍ, tanila-t-id, u d ayen i ẓriɣ daɣenni, tawacult-agi teḥwaǧ aṭas ameṣruf, acku mačči aṭas akka i d-yenna akken i d Lḥusin, mačči aṭas akka i llan dagi di Kanada. Nettat Meryem akka i yemmuten, ṣafi kan, ma ayen akka kan i d-tusa ɣer yessetma-s i yellan dagi, ṣafi 5 snin kan, mačči aṭas, ḥwaǧen aṭas aṣurdi i ttaqablen tamettant-agi n weltma-tsen, i wakken ad taznen ar tmurt. Ihi, wagi d izen, mačči acu n CKC, ula n TQ5, atan ttwalim yakk, ruḥet ar CKC, Facebook CKC. Ttwalim daɣen l'email-agi i d-yefka Lḥusin, tikkelt nniḍen, contact@kabylecanada.org, akka i t-ttwalim. Mmɣet ɣef lǧib-nwen, tettɛawnem, axaṭer teḥwaǧ aṭas twacult-agi lemɛawna. Akka kan i d-usiɣ ar taggara, ur d-iniɣ ihi qqimet di talwit.